68-inik ukiulik Ole Henriksen, Miki, inuuvoq isummersornissaminut tunuarsimaaginnartanngitsoq, inuiaqatigiinnilu pisunik malinnaajuartoq. Miki ilinniagaqarsimasuugaluarluni maannamut ukiorpassuarni taxartartutut inuuniuteqarsimavoq. Maannalu utoqqaliarsaarami soraarninngoreeraluarluni killilimmik taxartartuuvoq. Mikip inuiaqatigiinni malinnaasarnera sammivallaanngikkaluarlugu oqaluttuartissinnaanerlugu aperiganni akuersivoq, imminullu ilisariteqqaarpoq. Tassa uani ilisarissaguma Ole Christian Thomas Baldor Henriksen. Ataatagivara Otto Henriksen, anaanagalugu Karen Fleischer Henriksen. Sisimiormiuupput, aamma Assarutormiunut siuleqarluta ila. Anaanaga Lennartsen siuleqarami, ataataga Klaas aamma isertumi inunngorpoq, anaanaga Sisimiormiu. Inunngorama 2 kilo 49 centimeteriusimavunga. 1955, juli 16. Oktoberimi inuusussaagaluarama, tassa taamani mæslingi peruttalermat ila inuit nappaalallutik toqorarlutillu. Anaanaga mæslingilersimagami. Tassa mæslingerlunga inunngorpunga qaammatit pingasut sioqqutillunga inorlunga. Taava inunngorama soorunami ilaquttakka takkussuusimapput anaanaga qatanngutittuaa angaara. Uanga nuannarisara paneqarami. Marlunnik ukioqartoq. Uanga tuutoortorakku, uanga tuutora. Ataatani pisimavaa. Ataata Miki pilara. Tassa Mikiussusera. Taava tassa inunngorama ullut qulissaanni annissaqarsimagami pilatsissimavugut. Taama ullut 20 qaangiummata nakkartitsisalerama aamma pilatsissimallugu. Taava tassa inuuneq taamatut aallartippoq. Tassa uanga taamaammat uteriitsuuvunga. Qatanngutigiit arfiniliuvugut. Aleqaqarpunga Karo, taava angajorigaluara Paavia, taava uanga, taava najigaluara Sisseeraq, aajukkuloortorparput, taava ungaakkuluk Elisa. Taava qatanngutitsinni taasarparput ooqatigivarput Sikatanni, Mitsi. Taanna tassa aamma toqorarnikuuvoq. Meeraanerput eqqaassagutsigu oqarusunnerunga nuannersorpassuaqarpoq. Meeqqat ataatsimoortuuvugut aamma eqqaamiorit. Meeqqereqanngilaq. Atorfillit amerlanngitsut meerai børnehavertarput, vuggestuertarput. Siugu eqqaamiugut tamaasa tassa imaattoq. Børnehaverivagut. Tamarmik paarisarpaatigut ila. Kikkunnit iserumagutta ilaannaamik katuttorpoq. Nuannersorujussuuvoq. Aamma paarineqarluartorujussuuvugut. Qimmit eqqaanngikkaanni pitunneqanngitsut ila taakku pillugit ataatsimooqatigiittarpugut illersoqatigiilluta. Taava angerlarsimaffimmi suliassanik akisussaaffimmik tuniorarneqartarpugut. Uagut imertartartarpugut, amarsuasertarpugut, ilaalu ilanngullugit. Taavalu aamma atuarartussagatta piffissaq sioqqullugu atuarartortarluta inertuissannginnatta. Tassa taakku ilinniarfiit siulliit piffissami. Taava aqqusinersuaq 368 najugaqarpugut Brugsenip tunuani assaagaluakka illuataani. 1958-imi oktoberip 12-ianni tassunga nuussimavugut. Taava taanna qimapparput Taasmani aqqutaani nuulluta 1968 atulermata. Illu ataatama ilaarusussimagaluarmiuk itiarsimagami tassami inuusuttunngorrakkatta arlaqaratta tassa taakunga nuuppugut. Miki meeraalluni atuartunngorami atuarfimmi malinnaaniarneq ajornartorsiutigisarsimavaa atuarsinnaalernissarlu ilikkaraluarlugu allanneq ilikkaruminaatsissimavaa. Meeqqat atuarfianili taamaattuunera ersereerpoq. Aamma uanga ila kanngusuttarlungalu imaluunniit soqutiginngittarlugu atuarfik. Imaluunniit qanoq oqalukkaluaratta uanga sullunga nalunngilara ilissinnut nalugissinga taamatut eqqarsartarlunga. Naalannginngilanga. Uanga taamaattuuvunga. Taava tassa allanit ajornartorsiutigisarakku ingammik kalaallisut ila takisuujugamik illit assanik tamakkulu. Kisianni qallunaatut aviiseeqaniguna uanga toqqorlunga atuartartunga. Aamma ilinniutigivakka qallunaatut. Naatsunnguugamik taavali qallunaat ilinniartitsisut tusarnaaqqissaarlutik. Soorlu qallunaatut paasisalerlunga tassa nuannersikkiartorpakka qallunaat oqaasii imaat atuassallugit aviiseeqqanik atuartaqaanga imaat allat nalulaannik taama oqartarput. Kisianni taanna kalaallisut tassa ilungersunarnerpaajuvoq. Kisianni taamaammat kalaallisut oqallorinnerpaanut ilaavunga. Oqaatsit taanissaat ataatatta ilinniartittarpaanga. Taama oqassaginnata imatut oqassaatit. Taanna iluaqutaasarpoq angajoqqaat naqqiisarneranut oqaatsit qanoq atornissaat taanissaat. Taamaammat uanga kalaallit oqaasii imaat qallunaatut akullugit oqalukkusunnarpoq. Uanga atuarfimmi pikkorissuunnginnama. Atualeqqaarama immaqa pingasoriarlunga nuunngitsoortarnikuuvunga. Første klasse, anden klassiunikuunngilanga, tredje, fjerde klassiunikuunngilanga, femte klassiunikuunngilanga, sjette, syv, otte. Ilaaginertuigaangatta soorlu malinnaaniarneq killeqalertartoq aamma. Kisianni pikkoriffiit killeqaraangamik aamma malinnaaniarneq ilungersunartarpoq. Kisianni akuunialuusaarluni aamma ajunngilaq. Naammattarsinnaaneq. Isigisat malinnaaffigeqqissaartut. Taamaakkaluartoq tassa sulerusussuseq, sulinissarlu taanna anersaaralutigu perorsagaavugut. Nalunngilarput ataatarput suliuaannartoq, anaanatta angerlarsimaffik paarigaa. Taava tassa kaammattorneqartarpugut. Mikip oqarneratut sulinissaq anersaaralugu perorsagaasimallutik namminerlu suli ukiukilluni sulilersimavoq. Sulileqqaarpunga 13 ukioqarlunga. Angajoraana højskolemi allakilartuariarluni taamaatsikkaa paarlakkakku. Tassa taamani sapaatip akunnerani ullut tamaasa radioqarfimmut allakkanillu tunioraallunga arpaatigalunga timersuutigalugu. Taava anaanama 15 kroner cirka tigusarami assut nakeriallattarama. Taamaallunga nalunngisakka usorulerpunga siloraatitaarsimasut ila siloraattarput. Taava piu anaanama pilerpaanga: Kammaaq qaalaarit, allakkat puasit tigummiavara. Takkui tassa eqiasuillutit sulisaravit, aakkua siloraatitaarusuttarputit, aakkua 1000 kroner. Qanormaanna akeqarnerarpigit taakku pilerisatit ila. Tassa tassani taanna killillugu aalajangernikuuvunga sulinngikkuma angusaqarnavianngilanga piumasannik. Aamma angerlarsimaffittaassaguma aamma ilinniartariaqarpunga. Taava ilinniartariaqarama allakilartuereerlunga qaangiummat aamma kinneqarfimmi. Danmarkimi efterskolereerlunga uterama hotelimi. Igasunngorniarlunga piareersarlunga aallartippunga. Nuannaarsugalugu umiarsuarmi igasut tikippoq ila. Atuagaangumi issortaakki atuarlugillu. Atuarniasaamik. Igasut akissarsiaqangaatsiartut umiarsuarmi. Tassa takorloorlugu illutaarlungalu ila nammineq angerlarsimaffeqalerlunga. Tassami taama sinnattuaqisarpugut. Aamma iluaqutaavoq. Taava taamaallunga sapaammi imani poorskimi kammalaatikka sisorariarlutik qaqqarsuakkut qummajuartut. Usoruleramaasiit. Aalajangerpunga naak uanga eqiasutit sullinnianngilakka nammineq igassapput. Soraarlungalu. Taava sisorariarlunga. Taava ataatama pivaanga eqqaamassavat sulinngikkuit assigiinnarpaa aqqusinermut nuukkuit. Anaanavit suliai tamarmik naleqarput aamma angerlarsimaffik. Taava suliffissarsiussaguit suliffiga aallartinnginnerani ullaakkut. Taava taamaaliorpunga biilileriffik nutaajusoq VVS-imi massakkut taasarpaat tappinga tupersuasoq. Hansikkut imaattoq Knud Kirkenskovlu tappani aallartikkamikku. Jensen og Kirkenskov taamatut. Taama aserorput ila taamatut. Ullaakkut tappikunnaqaanga. Taava tappikunga pigama Hansi kammaga, tassa kammaga ilissallugu. Suit suliffissarsiortugut. Aa. Takkutereerputit taqqama aallartinniarlutit suliffissaqaruit. Piffissaq eqqorlugu takkussinnaavutit aallartissinnaavutit soqutigigukku. Tassa sanertuullunga aallartippunga. Taava taamani tassa aallartippunga kammattaarivaa kammassuaa imaattoq innaq. Aamma taanna tappikaniilereersimasoq. Tassa marluulluta aamma ilinniartunngorpugut. SAS massakkut inissisimaffiga aamma taanna sanammat peqataaffigivarput. Nuannersorujussuarmik taavalu 18 ukioqaleratta ilinniartunngorluta. Qangaana sananeqartoq taanna? 1972-imi piareersarluni aallartippoq. Tassa sulilerpugut taakani ilinniartunngorlungalu. Biilileriffik Mikimut takornartaavallaarsimanngilaq, ataataa Otto biililerisutut ilinniarsimasuugami. Taamani 50-ikkunni ineriartulernermi mekanikerimut ilinniartut siulliit nunatsinni ilagivaat. Danmarkimut naammassiartortut Esbjerg teknikkikkut atuarfiani tassani atuarput imaattoq. Kammaniilu qanormaa, Alalaaq tassa atuaqatigiissimapput. Aapeqateeraa kammaga. Ila arlaliusimapput taamani. Imaattoq. Tassa uanga taamaammat angisuunngulaalerlunga aatsaat paasilerpara ataataqarlunga. Ataataa 54-imi mekanikerimut ilinniartunngorsimagami. Taamaaniilaariarluni ila Danmarkimut nangikkiartorluni ila. Immaqa sanapallariarlugu. Tassa ila, taamatut imaaliallaannaq uternaajorput feriarlutik. Tassa uanga nuannaarsoralugu tallimanik immaqa ukioqarlunga biileriffimmukaattalerpaanga. 18-inik ukioqalerami ilinniartunngorlunilu biilernermullu allagartartaarnialerluni ataataata oqarfigisimavaa. Kørekortitaarnialerama ataatama taama oqarfiginikuugami kørekortitaassaguma sananeqaat alikkaqqaarlutik. Tassa mekanikerinngorniartarpoq. Piffissaq eqqorlugu suliartortartillunga. Suleqatikkalu ataqqeqatigiilluta ilikkarfigissagukka. Uanga ilinniartinnavianngilanga kisianni taakku ilinniarfigissavakka tatigalugit ataqqillugit. Kaammattuisarpoq soorlu taanna eqqaamassavat sulinngikkuit aqqusinermut nukkuit assigiinnarpaat. Naatsunnguugaluartoq isumalerujussuuvoq. Angerlarsimaffimmi akiliinngitsoorutta aqqusinermut nuussaavoq. Biililerisuunermini qiterluttalerami allamillu suliaqalerusukkami inunnik sullissinermut saakkiartuaarsimavoq kingornalu tassunga ilinniagaqarluni. Naleqqussarsinnaani taanna aamma pingaaruteqarami. Ila mekanikeriunnaarpunga qiterluttalerama. Aamma mekanikeritut inulerisutullu ilinniarsimasuuvunga. Inulerinera aallartippoq tamaani mekanikeriullunga aamma nuliara siulleq Kærtfrestminimi sulisarami. Taavalu meeqqanik uagutsinnut samunera naanerani paarisaqartarlutalu juulleqatigisarlugillu nuannaralugit sammillugit asanninnermik tunillugit. Inuunermi qujamasuffigingortarami inulerineq. Ullumi tikillugu ukiut 50-ingajaat qaangiukkaluartut suli tusartarpakka aqqujaniartarput. Ila nuannersorujussuuvoq inulerineq. Inuunermi qaammaasaqarumagaanni tassa inulerineq. Imaanngilaq ajornartorsiutit kisimik inulerinermi suliaasut kisianni anersaakkut ikorfartoqatigiinneq, ataqqeqatigiinneq pisarami. Kan vi komme ned til Søma? Ja. Perfekt. Sømandshjemmet. Ja, tak. 69-iliissara suli sulivunga. Suliffia nuannaralugu massakkut taxartartuuvunga. Taxartarpunga inulerineruvoq. Inulerisutut ilinniarsimagami kikkulluunniit attavigisinnaallugit ilikkarnikuuara. Ila nuannerlungalu qinngarnarsinnaavunga kisianni suliffimmi tassa naleqqussartuaannarneq taanna pigaara. 1979-imi taxaleqqaarpunga, taava ukioq manna ukiut 45 qaangiutissapput. Taava taamaatsinnissaa tassa aalajangerpunga. Taamaaliussallunga. Kisianni tassa taanna. Ilaanni ullaakkut itertarama. Sianerfigitissanerlunga. Ullumi biilissaqarnerlunga ila. Taamatut ingerlarusaarpoq. Taava nuarput aa. Soorunalimi ata eqqarsaatigivallaarnagu. Taava familiitsiunngitsorluni sianerfigitissagama taanna napparsimavoq imaattoqarpoq. Ingerlarusuppit piumagummi angissaanga. Sulisinnaatillunga sulissavunga. Nammineq naalagaavunga massakkut. Kisianni ajunngilaq, tassa aamma nuannersuugami taxarneq. Ima pikkunarsinnaasarpoq. Uanga taxarneq nuannarivara tassa ullaakkut. Uanga oqartarpunga meerarpassuaqarpoq nuannaartunik. Tusagassiuutitigut meeqqat atuarliortut eqqaaneqartarput kisianni nuna ammani ilunngorfik nuannarigaanni nuannersut isiginiaraanni tassa meeqqat ullaakkut nuannaartut, ilassiortut, piliniumagunnaartut. Nuannersorpassuaqarpoq. Aagaani erinarsortut. Taava inersimasut ilaat naammagittaatsiartut. Meeqqat nuilaat. Tamarmik akuleriipput. Aamma inersimasut quiasarput. Taava nuannarinerpaasarpara sila ajortillugu utoqqaat. Akissap pinnagu ikiulaarlugit, ikillugit, apuullugit. Aamma napparsimaleriataartut tassanngaannaq apeqqutaasinnagu sorliunersut napparsimavimmut akeqanngitsumik. Taamaaliortarpugut. Tassa ilaasaqartarpaanga annaasinunnguaq. Tassa taava nuannerpoq taamatut ilaa. Kisianni nalunngisagut, nunaqqatinnaagut ilaa tamakku nuannarisagut. Aamma ilikkartarpugut sumut najugaqartut ilaa. Taamaalluni meeraannguit ilaa oqarpoq: Anaana, oqanngilatilluunniit sumut nalunngilaa. Ilaa taamaattarpugut. Tassa nuannequtaa. Soorlu akia aamma pileqqaartoq eqqaamavara juullikkunni arnaq qallunaannguaq illoqarfiup illuatungaaninngaanniit ikigami. Taava akiani aqqusineq taaguut taanna aluleramiuk taanissaa. Taava pilerpara: Taakkunukalerpit? Taakkununnga ilaa. Allanimi qallunaaqanngilami. Taava assigiinnarpaa qallunaanukaakkukku. Taavalu illit nalunagu taakku sumiittut? Suu, nalunagu ilaa kammaga. Qallunaaq. Uanga kammaqartarami immikkuullarilaartoq. Taava pilerpaanga: Qanoq illit nalunngiliuk? Isitit isigeqqissaarakkit timippit aalanera paasivara sumunngalerlutit. Allamik oqarnanga: Det var sgu da utroligt. Miki inuunermi ilaani aamma allanik suliffeqartarsimalluni oqaluttuarpoq. Tuapannguit aamma sanaaqataaffigivakka. Kilisaami igasuunikuuvunga, maskiinalerisuunikuuvunga. Ila, misilittagaqaaluppunga, fabrikkimi aamma sulinnikuuvunga. Taanna naleqqussartuaannarneq. Tassa aamma alinornaatigivara taanna atugarissornerup tungaatigut sanngiiffeqarani. Suliassanik pikkorissuseqartarpugut akulliliagatta ila. Inuunerli oqimaannerusunik atugassaqarfiusinnaasoq Mikip aqqusaarsimavaa inuunermilu ilaani imerpallaalernini pissutigalugu ikiortissarsiortariaqarsimavoq. Tassa tamani imatut oqartarpugut nakkaatigivunga. Kiinappalersorlunga illoqarfimmi ajunngippat ilaa ajunngilaq taava. Kisianni inunnut angerlaraangama igalaat saagorlugit. Suna tamaani paarutsillugu. Sillimaruusaaginnalerlunga. Matukasutsortorlu tupallunga. Immaqa malersuisoqarpoq ila. Taanna killiffik sakkortooruttormat tassa eqqarsartalerpunga naamik ajortoqarpoq. Taava kingullermi imernera raajameeriarlunga, qaaqqusaqarniassaamik, isertoqarniassaamik paja katorngiseriarlunga ilassalersoq. Taava inunnut isilerluta tununninngaanniit oqarfigiteriataaramaani: Aa, kamma alianaatsutit qangamita. Taava tassani allaanngilaanga kamassaagaq ila imaluunniit uummitsalluni. Ullaaq taama oqanngeriarluni peqaleriarama aatsaat. Taava tassa isertussaraluakka bye. Kamallungali ilaa. Allaat politiit takkuttariaqarlutik. Eqqissisaallutik. Taava tassani tassa ajortoqarpoq, ajorpoq. Taava aqaguani iterama nalunngilara ippassaq aamma unnuami pisimasoq nalunngilara. Taava ullaakkut iterama naa. Soorlu ataasitoqqikkuma toqutsallunga. Qissasiinnarpunga. Taava tassa taama sapilertigigama napparsimavimmut sianerpunga ikiortissarsiorlunga. Kommunimut sianerpunga ikiortissarsiorlunga. Ataqatigiissarnissaanut. Taava kommuni oqaloqatiginnikkama qaffinnissara siunniuppara. Taava aallartippara. Taava illunga taava Nuummut qaqiffiliarpunga. Taava Nuuk Arusuussilaarluni piaq. Aqqa uanga tamaaniippunga, qanoq. Atami nalunngilara ajorlunga suliassaqartungaani. Ila imigassamik atornerluineq, ikiaroornartumik atornerluineq uanga nammineq pilersitaraara. Meeraaniinni aqqusaarsimasakka imaluunniit allat nuanniit pisuunngillat uangaana imminut ataqqinngitsunga. Uannut ataqqinanga taama imminut pisarisunga, allat pisuunngillat. Allanik allaanerunngilanga, ajornerunngilanga pitsaanerunngilanga. Kisianni uanga aamma tamakku aqqusaarnikuuakka ila. Ajunngilaq, kisianni qaangerpakka. Imminut piumaffigaara. Aamma allamut oqarnavianngilaq, illit imissanngilatit, ikiaroorsunngilatit. Ila. Imaat. Kisianni nammineq inuup aalajangissava. Siunnersuerusunngilanga qanoq ilioruit. Imaassinnaavoq artukkiinnarisi taanna siunnersuannguara ila. Uanga nammineq aqqusaagara taannaavoq, taava inuk nammineq allat aalajangissava suniarnerlu. Inuk nammineq aalajangissava, uanga taava aalajangerpara qiaqqaarlunga. Massakkut ukiut 21 qaangiupput, februarip 7-ani kingullermi ataasinnguartorama ukiut 21 qaangiupput. Miki Sisimiuniiginnarani inuunermi ilaani sinerissami illoqarfinni assigiinngitsuni aamma najugaqartarsimalluni oqaluttuarpoq. Naatsorsornikuuakka katillugit ukiut 23. Qasigiannguaniikkama ukiut pingasungajaat, uanga oqartarpunga perorfiga, pilluarfiga Qasigiannguit nuannarisara nuna inuttaalu asanartut. Qanilaartut ilikkarlugit tassa aatsaat perorsarfissaq. Qasigiarmiut naannginnami kisianni nuna tamakkerlugu inoqartiterami aamma. Inuit assigiinngikkaluartut. Attavigisinnaasut ila. Tassa nuannequtaa Qasigiannguit sugumagaanni. Ajoraluartumik tassa inuiaat aamma qimaarpat perorsarsinnaagaluarpat. Kisianni ajunngilaq. Tassa Qasigiannguit ukua nuannersorsuit. Ullumimut tikillugu ukiut 47 qaangiukkaluarput qimakkakku. Suli attaveqartarpunga nuannersumik. Inuuninni pilluaatigisarpaat Qasigiannguaniissimanera. Mikip inuiaqatigiinni pisut soqutigisarigamigit paasisaqarfigerusuttarlugillu inuiaqatigiit ingerlanerannut tunngasunik innuttaasunik ataatsimiisitsisoqaraangat periarfissaqartilluni peqataaniartarpoq. Oqaaseqarusukkaangamilu tunuarsimaartarani inuiaqatigiinnullu tunngasunik soqutigisaqarnera siusissukkut aallartissimavoq. Højskolemi allakkisartuugama ullut tamaaviisa tallimanngorneq ilanngullugu raatioqarfiliartarpunga. Taava takanani naapittarpara angut umissuaq tupigusullu. Aqqusinermut takugaangatsigu ittoornalaartoq. Sunaaffa ittoornanngilluinnarpoq, sunaaffa kammattaassara. Jooraq. Taava Jooraq ima apinikuugamiuk. Illit eqinnaattuuvutit. Tassa aatsaat Sisimiormioq. Taamaattuaannassaatit, aamma eqqaamassavat aperinngisaannassaatit qanoq oqassanerlutit. Imaassinnaavoq ilinnut pisarisutit. Nangaanak. Qanorluunniit oqalugilaat. Nuannaarsorisara. Taamaammat nunatsinni politikki soqutiginartuaannarpoq. Uanga soorlu seminariami atuarama. Ima atuarniitsinni sammisassarput sorsunnersuup kingorna. Kisianni paasinarseriataarpoq taanna naammanngitsoq 1700-kkunni allaat atuartitaani ila inuiaqatigiit qanoq ingerlasimanersut sammivarput. Nuannersuuvoq. Soqutiginarpoq aamma. Ukiorpassuit kingumut inuiaqatigiit qanoq ingerlaasaqarsimanersugut. Qanoq inuiaqatigiit allanngoriartornerat ullumimut tikillugu. Ila nunatta oqaluttuassartaa aamma taanna pingaarutilerujussuugami, qaamaasaqarfigilaarnissaa taamaammat isummersorsinnaaneq aallartittarpoq aatsaat nunat soqutigiuk. Imminut soqutiginarlunga pigaluaruma unittoorfissaqartuaannassuuvoq.